quart dia de Disney i últim. Estem anant a esmorzar. Són les 7 menys 5 minuts. No! 7 menys 5 minuts, ens hem aixecat molt ràpid. L'hem assentat de quan sonava l'alarma. M'ha fotut una hòstia. Menos avui. Bueno, que són les 8 menys quart, quasi. Potser una miqueta més. I tenim l'esmorzar, el desayuno, de 7 a 8. Tenemos que hacer cola hasta para comer. S'ha de fer cua per esmorzar, saps? Home, clar. Per esmorzar, saps? Verbal. Per esmorzar, saps? Calla. Welcome to Disneyland Paris. Entrem a Disney, últim dia. Mireu, ja no posa el cartell de Disney Village. Pero bueno. ¡Mini, me deja! ¡Ahí está, puto! ¡Puto! ¡Puto! Però nosaltres, ja que és l'últim dia, anem a aprofitar. Veu? Avui fa sol. Amiguita! Hola! Mireu el nostre mural d'avui. Vamos iguales. Ella s'ha copiado. Mireu on pugem avui. La primera del dia i la que en teoria més ha agradat a la Imma. Zurg is using the stolen battery cells to energize his secret weapon. Our mission is to find his robots, and his secret weapon is the blaster. Green Squadron will retrieve the power cells. En la fuerza está el poder, en el sabio está el saber. Con el tiempo todo llegará. En el día que hoy comienza, mil respuestas buscarás. Subirás a la montaña, la cima alcanzarás. Hijo de hombre, busca y ve que tu alma libre esté. Orgulloso un día estarás. Hijo de hombre, un día serás. No hay nadie que te guíe, ni una mano que te dé, más con fe y entendimiento, en un hombre te convertirás. Hijo de hombre, busca y ve que tu alma libre esté. Orgulloso un día estarás. Hijo de hombre, un día serás. Aprende a enseñar, enseñando aprenderás. Tu vida está con quien tú amas más. Hoy todo en lo que sueñas, en tu imaginación. Aquí está ese momento, realiza tu ilusión. Hijo de hombre, busca y ve que tu alma libre esté. Orgulloso un día estarás. Hijo de hombre, un día serás. A taula, no? Hombres, un hombre has logrado ser. Ara són les 10 i estem a punt d'entrar al Disney Studios. I això és la cua que hi ha un diumenge que fa sol. Ara estem al Cine Anime, no sé què. Pues es algo, no sé qué más.
Veus? Aquesta és la meva vista. La meva tampoc és molt diferent. Veuré alguna cosa? No sé si veuré alguna cosa. Aquesta és la meva vista. T'estàs dormint? Sí. Ah. I aquesta és la meva vista. Oh, I just can't wait to be king. He's still not a long way from good, Donald, believe me. Everybody look left. Everybody look right. Everywhere you look, I'm standing in the spotlight. Not! Fantastic! Ara entrem a Art of Disney Animations. Avui marxem. Walt Disney amb Mickey. Oh, Mickey me azotó. La mini. Com es feien els dibuixos abans. Se veu? I una jaula. Una ratita y una jaula. La ratita dentro de la jaula. Pobrecilla, mejor lo suelto y la dejo salir, ¿no? Enfortit. Explicaven com era l'animació. Cuando yo sea rey, ¿qué vas a ser tú? El tío de un mono. Qué raro eres. No tienes idea. Marxem de Disney. Ara, el check-in de sortida. Check out, no check in. T'ho vaig dir jo ahir. Ah! A mi això no, però m'ha dit alguna cosa. Anem. T'ha agradat? T'ha agradat? Claro. Segur. Joder, por supuesto me ha gustado. Que me lo puesto de todo. De veure-ho tot, sí, però no ens hem posat tot. Joder, pues perquè hem seleccionat, he preferit repetir 3 vegades el Ratatouille. Lead me out into the light. I will ride. Chase the wind and touch the sky. Has passat bé? Ah, com ha passat bé. Repetirem? I quan repetirem? Quan tinguem un fill. Sí, hombre, antes. Sí, sembla que repetim avui. Pots quedar? Claro. ¿A qué vas a hecho hacer la maleta? Para nada, te voy a dar una hostia. Te voy a... Oh, yo he hecho la maleta para... Oh. Mira, la cara de sorpresa. Mira. Ya. Revisó toda la habitación. Ya. Que esta mañana te he dicho, segurament no faran el llit perquè clar, si passem perquè l'han de fer i quan hem arribat a estar fet todo bien. Oh, vist, no la cara d'il·lusionada que té? La maleta! Així la tenim preparada per demà. És l'única manera que tingui la maleta. Bueno, es que si intentan coger, nos vamos a llamar. Sí. Pero Se porque... te nota la cara de alegría. La maleta! I així, tot el viatge. ¿Se va a cumplir? Ja sé. Que m'ho imaginava però no m'ho esperava. Saps? I segur que ens queda un dia més. Però com has fet la maleta... És més, ahir, o abans d'ahir m'ho va preguntar. Sí que tenia ganas de quedarme. Jope. És que m'ha dit que ha sonat així en plan de que no volia. Clar que sí, però la maleta m'ha ratllat. Perquè m'ha fet anar a preguntar pel tren d'avui. On l'havíem d'agafar, què havíem d'agafar. I jo, que raro. I jo, clar, esperava quedar-nos un dia més no sé què i al final sí. Bueno, en fi. Més Disney, ara sí, més Disney. Aquesta és una tenda nova per mi i per la Win també. Obvi. I ara em comprarà la gorra del Rei León.
Si la trobem, claro. Si la... Mira! Mira! O no? No, són àlbum de fotos. Me cago en la mort. Mama, no hi ha calendaris. No n'hi ha. Els hem buscat. Avui la Imma m'invita a menjar al Cafè des Cascadeus. És un restaurant típic americà, encara que el nom sigui franxusta. És així. I la Imma està aquí. Hola, guapa! En qualsevol restaurant americà, el menú és hamburguesos! ¿Tu amigo es este? Sí. Two premium chicken burgers and one Coca-Cola and one water. Me he enamorado de la Mickey inglesa. Hamburguesa con patata. Estem a Cinemagic. Cinemagic. Estem al Parc Disney. Cosa que la gorra que m'ha comprat la Imma. La Mini. Aquí chula. Mi hermano mayor. ¡Tú de mayor! ¡Ah! ¡Sí le pone los cuernos, mira! ¡También le pone los cuernos a Ronald! ¡Lo pilló! Hablando de eso. Exclusiva. Yo salgo en defensa de Mickey, o sea tú, y Minnie, y digo que Donald le huele el aliento y Minnie se lo está oliendo. Pues sí que está guapa la tarde, ¿no? Mira, el Super Pato, la casa del Tomàs, el tren, la Wim. Hola, Wim, papá. Hola, Mini. Patimo, Mini. Hola, Mini. No sé cortar esto porque se me habían visto los ojos. Estem al tren de la mina, Bueno, sí, de Disney. Estem a primera fila. Ha sido una estrella más. Desde hoy la ves. En el cielo donde debe estar. Es Hércules. Cantamos una aleluya. El chico se lució. La estrella. Anúncialo. Desde hoy la ves. Es el héroe más popular. Es Hércules. Esta estrella tienes que brillar. Desde hoy la ves.
Monsieur là, veuillez rester assis jusqu'à la...